Видза оланныд! Эфирын «Неполитическая кухня» уджтас. Ми тані «Майбир» ресторанын, «Майбир» места, кыдз шуасны комиӧн кӧ. Но а миян гӧсть талунъя, ог тӧд, уналы тӧдса, сы вӧсна мый мортыс том на. И ме сейчас кута ньӧжйӧникӧн, ньӧжйӧникӧн тӧдмӧдны, мый сяма тайӧ морт и мый сяма, мый олӧмас сійӧ вӧчӧ. Тайӧ миян Анастасия Мишарина. Асьсӧ. Да. Анастасия, бур лун. Бур лун. Но тэ локтін миян кухняӧ, мед мыйӧнкӧ миянӧс чуймӧдны, либӧ просто вердны бура, да, миян съёмочнӧй группанымӧс. Да, съёмочнӧй группанымӧс и вердышта, и, гашкӧ, асӧн тӧдмӧдышта тіянӧс. Забыли. Тайӧ медводдза тэнад дебют, да, телевидение вылын? Да, тайӧ медводдзаысь экран водзын. Ага. Да. Либӧ экран вылын. Экран вылын. Камера водзын. Камера водзын. Ага. Да, он пов. Ог. А мыйла тэ он пов камерасьыс? Ыджыд нин. Ыджыд нин мед повны. Ага. Да. Да. Но бур. Ме просто ӧти помнита, Канаваын вӧлі снимайта кино. Канавасӧ, ог тӧд, тӧдан он, татшӧм эм деревня, Екатерининскӧй канав бердын. И вот кор ми камерасӧ мыччим и кутім снимайтны челядьӧс, сэні куим челядь кор сӧмын вӧлі, унджыксӧ абу. И найӧ чайтісны, мый тайӧ ружье, и найӧ пышйыны кутісны, да, пышйыны и горзӧны, ӧні пӧ лыйны кутас. Ага. Да, вот найӧ полісны камерасьыс, но дзик мӧд причина вӧсна, найӧ полісны, мый ми лыям. Ага. Вот. Но а миян камера оз лысьы, миян камера петкӧдлас сійӧ, мый тэ кутан миянлы дасьтыны, мый тэ кутан миянлы дасьтыны. Чипан дасьтам, сы дорӧ дасьтам гарнир рисысь. Да. Дасьтам ӧладьи кабачковӧй. Да. Кабачкиысь вӧчам ӧладьи, да? Миян со нин пусьӧ чипаныс. Да. Чипан ми пуктім, да, сійӧ пуны, ме сэтчӧ, ми солыштім сійӧ. Ага. Пукті сэтчӧ вот татшӧм приправа, сійӧ шусьӧ зира, зира шусьӧ, да. Сэтшӧм аслыспӧлӧс. Натуральнӧй коми, Абу, абу коми. Абу коми дзик. А кодлӧн тайӧ? Лунвывса йӧзлӧн. Лунвывса йӧзлӧн, да. Но сійӧ сетӧ аслыспӧлӧс сэтшӧм чӧскыд кӧр. Вот. Сэтчӧ ме содтышті куркума, вот тайӧ сетас миянлы виж рӧм. Ага. Мен сійӧ зэв ёна кажитчӧ, вот, виж рӧмыс. Виж рӧмыс, да. Ага, но бур. Ми мӧдам чипаныс пусьӧм бӧрын сійӧс тушитыштны, да? Ми мӧда вундамны помидор, а ті босьтчӧй лукас. Ага, но дерт, кодлы бӧрдны, тайӧ сійӧ, да, мен, да. Сійӧ тіянлы, да. Да. Ага. Так. Вот мыччан кӧ ещӧ пуртсӧ, да. Тайӧ менам ыджыд пуртыс. Ну вот, висьтав, тэ миян, вот овсертит кӧ, да, сьӧкыд шуны кысьтӧ. Сы вӧсна мый Мишаринаясыс, да, найӧ олӧны и Кулӧмдін районын, и Ыджыдвидз, да? Ыджыдвидзын, да? Висервожын, да. Висервожын. Да. Ага. Тэ миян висервожса, да? Ми висервожса. Ну вот висервожыс, дерт эськӧ, ме унаӧс тӧда сэсь, унаӧс. А тэ серти, висервожсаясыс кутшӧмӧсь? Зэв авъяӧсь. Да, но, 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 висьтав, висьтав. Сэтшӧмӧсь, да. Да, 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 да. Да. Вежавидзысьӧсь. Да, висьтав, висьтав. Шаньӧсь. Да, асьтӧ ошка, асьтӧ ошка. Ошка, дерт. Ага. Тадзи вундалам кубикъясмӧ, да? Но, на бура сёрнитӧны комиӧн, на татшӧм збыль, вот, коми кывйыс сэні сьылӧ, кыдз шуасны, да? Бура олӧ. Да. И вот, и став, менам бур учитель вӧлі, менам бур велӧдысь вӧлі, да. Сійӧ шуис, да? Коми кыв, да, литература велӧдысь. Коднӧ, вай шу. Ольга Ивановна Мишарина. Абу родня? Абу. Миян просто фамилияясным ӧткодь. Ага, но бур. Ну вот видзӧдлы. И сэні висервожсаясыс, найӧ зэв шутлив йӧз. Шутлив йӧз, да? Да. Ага. Ті часто волывланныд Ыджыдвидзӧ? Ме ог часто, но асьныс татчӧ волывлӧны. Асьныс тіян дорӧ да гӧститны? Не, миян дорӧ эськӧ оз, а найӧ карын олӧны жӧ. Ага. Унаӧн, вот Лида Логинова, да, кодӧс тӧдӧ сійӧ, висервожса. Висервожса, сылӧн сьыланкыв сэтшӧм выйым, да, Висервожын. Да, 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 да. Алексей Попов, нималана драматург, буретш как раз комедияястӧ тэчис. Да, артмӧ, да, дерт, сійӧ гижалӧ. Александра Мишарина, да, Петр Санет. Да, конечно, сійӧ миян зэв бур лирическӧй поэтесса. Медся бур, гашкӧ, ну, шуам, ог нин шу, медся бур, мыйла мукӧдыс абу сейчас, но ме сійӧс зэв ёна радейта, сылысь кывбуръяс. Вот. Ну и позьӧ унаӧс ещӧ казьтывлыны. Но вот ме шыри, шыри, шыри луксӧ. Нӧшта? Нӧшта? Да, миянлы ковмас уна лук пуктыны и уна кӧть помидор. Збыльысь мен ковмас бӧрддзыны, буракӧ, талун. Но ме Позьӧ не сэтшӧм посни, да. Да? Да, позьӧ не сэтшӧм посни, да, потому что сійӧ мӧдас тушитчыны. Но, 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 но. Но, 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 но. Ме обычно пуктыла, гӧгыльяс вылӧ вундала. Но ме шуа эськӧ, мый сэні коми кывйыс олӧ, да? А, ну и тэ аддзан, то сёрнитан зэв бура коминас. А збыль вылас? Збыль вылас. Збыль вылас сідзи ставыс кольӧ, миян некод оз рочась. Коми кывйыс эм и олӧ миян школаын, миян сиктын, миян Висер-Вожын. Да. Гашкӧ, ми зэв ёна радейтчам, мый миян коми кывйыс оз на вош. Вот. Да, тэ кӧддьӧмыс уна? Ме кӧддьӧмыс уна. Комина сёрнитысьыс. Да. А ме ӧтнан татшӧмыс, да? Да, да, да. Да, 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 всё правильно. Ага, да. Школа помалӧм бӧрын ме муні университетӧ. Да. Финн-угра факультетӧ поступиті. Бара жӧ коми юкӧнас, да? А мыйла сэтчӧ? А меным окота вӧлі лоны велӧдысьӧн. Ну. Велӧдысьӧн вӧлі окота лоны, да. Менам ичӧт дырсянь вӧлі... Коми кыв велӧдысьӧн. Коми кыв, да. Менам ичӧт дырсянь вӧлі сэтшӧм кӧсйӧм, да. Или лоны велӧдысьӧн, ага, или уджавны больничаын. Ну. Да, ага, вот. Ме кыкнаннас сдайті ассьым документъясӧс. Ага. Кыкнаннас ме поступиті. Вот. Сэсся сёрниті мамкӧд, мам шуӧ, ну, гашкӧ, высшее образование бурджык лоас. Ага, вот, да. Ага. И ме бӧрйи финн-угра факультет. Финн-угра факультет. Финн-угра, да. Вит во велӧдчӧм бӧрын, дерт жӧ, коліс удж корсьны, аслам нывъёрт вӧзйӧм серти пыри, рочӧн кӧ шуны, Институт развития образования, повышения квалификации. Ну, дженьыда кӧ, КРИРО-ӧн сійӧ шусьӧ. Риссӧ босьта век пропареннӧй, сы вӧсна мый сійӧ кутӧ формасӧ. Ну, ну, ну. Формасӧ кутӧ, да. А формасӧ миянлы колӧ кутны, сы вӧсна мый тайӧ лоӧ миян гарнир, да? Да, да. Сійӧ оз нильзьы, оз кӧнась. Да. Вот чипаныд нин миян. Мый? Сыкӧдын. Небзьӧма? Небзьыштӧ, да, да. Воас регыд. Ага. А пӧтка кӧ, или пӧткад оз лӧсяв татчӧ? Сійӧ дыр пуны. И сійӧ пуны колӧ пачын. Пӧткатӧ? Да, мед сійӧ пражитчис, мед сійӧ босьтіс вот сійӧ аслыспӧлӧс кӧрсӧ, чипаныслысь кӧрсӧ мед сійӧ босьтіс. А пӧткасӧ тэ сёйлан, радейтлан сёйнысӧ? Конечно, радейта. Да. Менам бать да вокъяс кыйсьӧны. Ну, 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 ну. Уткатӧ кыясны, сьылатӧ. Ага. Да, вокъяс таво номсӧдлісны. Да? Вот карын ола, и найӧ меным, да. Ыстӧны. Ыстӧны меным, да. Вот. Ӧти ӧтка чойыдлы. Некӧ деревня, кыдз эськӧ сиктыд, да, ой, ну, не, тырмыдз, наверное, не, тайӧ лоас. Кыдз эськӧ, да, карыд олас, да? Да. Но. Сідзкӧ, йитӧдыс деревняыдкӧд эз на вош. Оз вош, сы вӧсна мый менам мам да бать олӧны Ыджыдвидзын, ме на дорӧ часто кайлывла. Сёянла. Ог сӧмын сёянла, да. Сідзи найӧс видлыны тоже, да. Но кыдз нӧ мам-батьтӧгыд. Гортад каян да кутшӧм лӧсьыд лолыд вылӧ. Сэсся мунныс весиг абу окота. А мыйла и том йӧз мунӧны ещӧ деревнясянь? Но деревняад, тані ыджыдджык, унджык, гашкӧ, перспективаыс. Позянлуныс. Позянлуныс, да. А тэ мӧвпалан сідз, мый тэнад ыджыд перспективаяс лоӧны, но уна тор кӧсъян, да? Меным абу окота пукавны местаын, меным окота мыйкӧ легны, вӧчны, окота мыйкӧ тӧдмавны унджыктор. Это бур. Так, тайӧс ми на пуктыштам, да? Да, да. Так, пуктам татчӧ. Так. Ну вот рисӧн, пропареннӧй рис, сідз шуам, да? Да. Ми сэтчӧ пуктім изюм. Нет, ми тайӧс... Китыр изюм. Ми пуктім татчӧ зира, да, кӧрыс вылӧ. Да, да, да. Пуктім куркума цветыс вылӧ. Да. Пуктім изюм, да? Да. И пуктім курага. И тайӧ миян кутшӧмкӧ фруктовӧй плов лоӧ. Да. Сэсся татчӧ позьӧ пуктыны луктӧ. Пуктам татчӧ лук. Помидорыс кутшӧм сочнӧй, да? Да. Так, мыйта миян сійӧ кык лук, сэтчӧ пуктім, кык лук, сэсся помидорсӧ пуктім, куимӧс кымын, да? Куимӧс. Ну, лукыс уна кӧ, сійӧ бур. Бур, да? Да, ме ёна радейта луксӧ вот тадзи. Лукӧн вынад моз рогтӧ он портит, да? Он. Вот ме кор кинзасӧ видлі, сэсся меным петрушка дзик, эз кут ковны. Дзик сэтшӧм, да, дубыд кутшӧмкӧ лоис. Да. А вот это, да, ме забыль, коркӧ видлі жӧ кинзаӧс, татшӧм зэв, но зэв ёна кылӧ кӧрыс. Зэв ёна кылӧ быттьӧ. Но, аслыспӧлӧс. Сійӧ вӧчӧ кӧрсӧ. Ага. Кӧрсӧ, аслыспӧлӧс кӧр сетӧ, да? А кыдз тэнад татшӧм страсть быдсяма специяяс дорӧ? Ага. Менам выйым гортын зэв уна кулинарнӧй небӧг. Ага. Да. Вот кор менам артмас, сэсся ме сійӧс зэв частӧ пуа. Сэтчӧ галочка пукта, да? Сэтчӧ галочка пукта, да. Или мукӧддырйиыс вот видзӧда передачаяс, коркӧ лӧсьӧдӧ телевизор. Да, да. Ага. И Лидия Логинова вылӧ пусьӧ, мися, ох, но. Кутшӧм бур, мися, менам медрадейтана сьылысьӧй. Ага, ичӧт дырйи помнита вӧлі сылысь сьыланкывъяссӧ, «Зиль-зёль», висьталӧ, сьыла мамӧлы. Ме сійӧ песнясӧ помня даже, сьыланкывсӧ. Сы вӧсна мый сійӧ сьыланкывъяс ме сыкӧд снимайтчылі, Лида Логиновакӧд. Да? Да. Кор школаын велӧдчи, ас кадӧ тоже миян Тамара Михайловна юрнуӧдӧм улын, миян школаын велӧдысь вӧлі, да? Ме вӧлі ветлӧдла рытъяснас сьывны да йӧктыны сы дорӧ, кружокас. Вот. И сэсся нин бӧрыннас, кор нин университетын ме велӧдчи, быттьӧкӧ сійӧ вунӧдлі ме, потому что колӧ вӧлі велӧдчыны. Да. Вот. А коми культура шӧринӧ локтӧм бӧрын «Том котыр», да, ансамбль «Томлун», Татьяна Парначева руководитель улын, ме ӧні ветлӧдла тоже сэтчӧ сьывны. Ме, дерт, юавны кӧсъя, а кыдзи артмис, мый тэ первой уджалін велӧдысьясӧс сӧвмӧдан институтын, а сэсся друг ӧні кывсис, мый тэ уджалан нин коми шӧрин, коми культура шӧрин. Коми культура шӧрин. Да. Кыдзи ме сэтчӧ веськалі, да? Да. И мыйла тэ сэтчӧ веськалі? Ага. Ті тӧданныд, мый сэні ӧні директорнас Ольга Ивановна Аверина. Да, да, Висер вожса. Висер вожса, ачыс сійӧ Одыбса, ми сыкӧд ӧтлаын велӧдчылім. Финн-йӧгра факультетын. Да, да. Даже ӧти комнатаын, общежитиеын на овлім. Ну вот, ӧні ставыс гӧгӧрвоана. Ӧні ставыс гӧгӧрвоана, да. Вот. И сійӧ меным куим во сайын на. Сӧмын институтӧ локтӧдз на висьтавліс, корліс уджавны коми культура шӧринӧ. А ме нин сэсся сэтчӧ локті, думайта, но колӧ нин татчӧ вужъясьыштны, уджалыштны колӧ, тӧдмасьны. Ме зэв уна тор босьті, вот кор ме институтын уджалі, тӧдмаси небӧг дасьтысьяскӧд, сійӧ Валентина Михайловна Грабежовакӧд, Альбина Николаевна Кармановакӧд. Вот, налы зэв ыджыд аттьӧ, мый найӧ менӧ велӧдісны. Вот Альбина Николаевна велӧдліс на менӧ университетын, и нӧшта на тані отсӧг сетіс зэв ыджыд. И мыйӧн помасис тэнад вот куим вося сійӧ эпопеяыс сэн, та институтас? Первой ме сэтчӧ локті кыдзи лаборант-исследователь. Вот, сэн колӧ вӧлі... Сэсся исследуйтін. Исследуйті ставсӧ, да. Да. Сэсся бӧрыннас меным сетісны научный сотрудник. Да, да, да. Ставка, вот. И колӧ вӧлі дасьтыны велӧдысьяслы пособие. Вот. Коми кыв велӧдысьяслы. Коми кыв велӧдысьяслы, да, пособие. Сы вӧсна мый том велӧдысьяс, кодъяс помалӧны университет, налы отсӧгыс абу некутшӧм. Вот, а миян нин шӧринын вӧліны дась конспект урокъяс, кодъясӧс сдайтлісны велӧдысьяс. Да, да, да. Велӧдчиганыс, да? Вот. Сэсся ми нуӧдім конкурс ичӧт класса велӧдысьяслы. Бӧрйим сэтысь медбур уджъяссӧ. И менам петіс «Мастерская учителя», пособие для учителя, сэтшӧм велӧдысьяслы пособие, да? «Мастерская учителя коми языка и литературы». Вот татшӧм блюдо. Блюдо, да. Да, да. Босьтін медся бур ингредиент. Я пӧльзуйтча, да? Ме ӧні просто кухоннӧй терминологияӧн пӧльзуйтча. Босьтін колана ингредиентъяс медся бурсӧ, да? Сорлалін, или ӧтувтін ӧтилаӧ, и лоӧ тэнад пособие. Да, да. Ну, вот тадзи вот. Ещӧ тэ кокни сьӧлӧмӧн. Кокни сьӧлӧмӧн. Эновтін важ вужсӧ. Эновті важ вужсӧ, сы вӧсна мый меным оз тырмы вӧлі кутшӧмкӧ, но, гашкӧ, гижан уджыс меным вӧлі тырмыдз. Ага. Но меным окота вӧлі нӧшта на мыйкӧ. Вот йӧзыскӧд сёрниыс меным эз тырмы. Ага. Да. И, но меным окота вӧлі тӧдмасьны выль йӧзкӧд. Но дерт нин, ми тӧдам, мый медся уна выль йӧзыс, шуам, да, мыччысьлӧны кӧні. Но дерт, коми культура шӧринын. Сы вӧсна мый коми культура шӧринсӧ шуӧны карӧ воротаӧн, да, быттьӧ ӧчӧсӧн. Да, коді миянлы ёна сьӧлӧм вылӧ вовӧ. Коді миянлы любӧ. Ага. Окота уджавны сэсся, сы вӧсна мый ставыс, гашкӧ, ме арлыда том нывъяс пӧйтыр. Сы вӧсна мый коми кыв, мӧд эськӧ, да? Вот. И уджыс сьӧлӧм вылӧ вовӧ. Ну вот, тэ что, тай шуан вӧлі, школа дырйиыд йӧктін, сьылін, и театрыд вӧлі ёна кажитчӧ, сы вӧсна мый эз кӧ кажитчы 6 во, сэтчӧ эн гӧньяв, эн ветлы. Да. Но и вот бара та институт бӧрын бара воссис. Бара воссис, да. Миянлӧн вурисны мичаысь-мича костюмъяс. Ансамбль «Томлунлы», да? Ага. Октябрьнас коркӧ миян там выступайтны. Вот менам медводдзаысь выступление вӧлі руководителькӧд, День Давпона, гашкӧ. День Давпона? День Давпона вӧлі, да, тӧлысь сайын, да. Ага. Вот менам сійӧ тоже вӧлі дебютнӧй сэтшӧм медводдзаысь выступайтӧм. А сідз коми культура шӧринӧ локтӧм бӧрын ме кыдз организатор петкӧдчи 12 июня, День города дырйи. Тайӧ 12 июня карса землячествояслӧн фестиваль. Миян шӧрин бердын уджалӧны сизим землячество. Да. Найӧ окотапырысь пырӧдчӧны уджӧ. И вот татшӧм фестиваль дырйиыс найӧ петкӧдлӧны быд районлысь кутшӧмкӧ аслыспӧлӧслун информация висьталӧны, да? Ас киӧн вӧчӧм пӧжасъяс, паськӧм. Любӧ йӧзыс зэв уна ветлӧны, ньӧбасьӧны, чӧсмасьӧны. И вот кӧсъя ещӧ шуны сійӧ, мый вот тайӧ фестивальыс 10 сайӧ во нин кымынкӧ мунӧ. И вот вӧлі мунӧ тайӧ фестивальыс коми культура шӧрин дорын. Да, да, да. Вот, помнитанныд, наверное, да? Вот, мукӧд воясӧ. Да. Сэсся сылӧн тшупӧдыс кыпаліс, статусыс, да? И ӧні театр оперы и балета водзын сійӧ миян фестиваль мунӧ. А вот тайӧ площадкалы паныд эм сцена, кӧні выступайтӧны миян землячествояслӧн сьылан котыръяс. Ой, гажа жӧ сійӧ луныс коляс. Вот. Выступайтны кӧ колӧ, ми век дасьӧсь петны кӧть суббота, кӧть весӧ, кӧть лун, кӧть зэр. Ага. Ну вот ансамбль «Томлун», ме кывлі тайӧ, мыйсяма тайӧ том нывъяс, да? Да, тайӧ ми котырысь. Ми котырысь. Да, ми котырысь том нывъяс, водзмӧстчысьяс. Вот ми котыр, да, ті чукӧртчан мыйсянь? Ми котыр мыйла чукӧртчӧ, да? Да, да. Ага. Мыйла ті эмӧсь? Но кыдз нӧ ми котыртӧгыс, кыдз нӧ том йӧзтӧгыс, эськӧ бы ми эгӧ тӧдлӧй, мый эм миян День родного языка, например, да? 22 февраля, 21 февраля, да, сорасьӧ. Видзам коми кывсӧ, оз кӧ том войтырыс видз коми кывсӧ, коді видзас? Ну да. Не кӧ ми, то коді. Да. Не кӧ ми, то коді. Водзӧ олысьяс. Водзӧ олысьяс, да. Сэсся миян ӧні сэтшӧм удж, вуджӧдам ВКонтакте социальнӧй сетьлысь интерфейссӧ. Ті, наверное, тоже нин кывлінныд, да? Да. Уна кодь кыв нин вуджӧдӧма. Вот. Удмуртъяс да мари водзмӧстчӧны жӧ, вот. И том коми войтырыслы любӧ лоӧ вот пырны ВКонтакте, например, да, ставӧн радейтӧны сійӧ социальнӧй сетьсӧ. И ас кыв вылын сёрнитны ёртъяскӧд. Да. Ӧні татшӧм позянлуныс эм? Эм. Ми ёртасям буретш комиӧн. Да. ВКонтакте социальнӧй сетьын, да. Вот ті висьталін, кӧсъян вӧлі лоны медсестраӧн либӧ учительӧн, да. А вӧліны кутшӧмкӧ йӧз, например, ну, сійӧ жӧ артистъяс, радейтан артистъяс, радейтан кинояс, тэнад кутшӧмкӧ. Так, тайӧ ми, сейчас тайӧс ми вештам, да, тайӧ миян готовнӧйӧсь паныд. Кусьӧма бурыника. Тайӧ мед на тушитчас. Так, миянлы, наверное, тайӧ колӧ этшаника, дзоляника пожйыштны, потому что сійӧ нӧгыль. А оз-ӧ миян бырӧся кӧрыс? Оз. Оз. Оз, оз. Сійӧ мый кӧрыс сылӧн лои, сійӧ нин босьтіс ас пиӧс. Мыйла пуктан, сідз сёйны эськӧ позис, татшӧм чӧскыд нин сывна вылӧ. Абу на, абу на. Всё. Тайӧ ме ог шыбитӧй, тайӧ позьӧ бульонсӧ кольны, да? Ковмыласны, да? Да. Ага. Вот, ещӧ гудыртам. Сэсся ме тайӧ тадзи тушитчыштас миян. Гӧрдасьӧда. Гӧрдасьӧда, да. Ну, бур. Тайӧ блюдоыслӧн эм кутшӧмкӧ ним, абу? Или ачыд тайӧ лӧсьӧдін? Ачым. Ачыд лӧсьӧдін, да? Ачым. Но позьӧ нимтыны. Позьӧ, давайте нимтам, думыштам. Давай. Майбырӧн. Мыйла «Майбыр» ресторан, да, «Майбыр» чипан. Да, да, «Майбыр». «Майбыр» чипан, да. Так, ну, тайӧ ме дзоляникӧн ӧні тушитчас. Пока ме вундала турунсӧ. Да. Ті чиститӧй кабачоксӧ. Кыдзи? Сейчас ме петкӧдла. Позьӧ джын вуйӧ тадзи вундыны. Да. Так. Весалны. Да, вунда жӧ помсӧ. Да, помсӧ вундӧй и вӧсньыдика сійӧс весалӧй. А, ну, вӧлавны колӧ, да? Да, вӧсньыдика. Вӧсньыдика весалӧй. Кабачокыс колӧ, мед вӧлі том, да? Да. Бурджык лоӧ, кӧйдысыс кӧ сэні абу на воӧма, сійӧ зэв нежнӧй сэки артмӧ. Ӧні ме тӧда, кыдзи кабачоксӧ инавны. Сы мында кабачок таво быдмис да. Да, век колӧ думайтны. Кыдз тайӧ меным рецептыс? Кыдз? Грузияысь. Абу Грузияысь. Ага. Ме абу Грузияысь, да. Да. Вот. Кыдз, кыдз? Кор ме уджалі небӧг дасьтан шӧринын, миянӧс чӧсмӧдліс Эльвира Анна Полякова, вот тайӧ. Ага. Ладья кабачкинас. Сэтшӧм сійӧ нежнӧй артмӧ. Ой, прямо вомад сылӧ. Да, да, да. Да. Вот ме и ӧні думайта, ар, вот тайӧ урожай, кытчӧкӧ колӧ воштыны тайӧс, да? Да, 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 да. Вот. И ме окотапырысь жарита. А, кутшӧм здукыс чӧскыд. Да. Сійӧ, шуам, ещӧ тайӧ аслыспӧлӧс сэтшӧм кӧрсьытӧ. Кинза. Кинза, шусь, да. Оз ӧд на быдлаын вузавны тайӧ. А миян оз быдны тайӧ? Миян тані быдмӧ, если кӧ рынок вылӧ кӧ мунны, да, бабъяслысь ньӧбны. А магазинын татшӧмсӧ оз вузавны, ме эг на казявлы. Бабъяслысь ньӧбин сідзкӧ? Бабъяслысь ньӧби, да. Ме налы доверяйта. А коми деревняын тайӧ оз быдтыны, да? Менам мамӧ оз быдты, потому что сылы тайӧ дукыс оз кажитчы. Да, вот. Всё, тайӧс ми пуктам турунсӧ миян чипан пиӧ, да? Чипанӧ пуктам. Абу водз сійӧ. Мед быдлаӧ веськалас тайӧ кӧрыс, мед тушитчыштас на, да? Да, да, да. А мамыд мыйӧн этійӧ чӧсмӧдлӧ? Тӧдан, тайӧ вообще. Ой. Ме кор гортӧ кая, да, мамӧ менам век тӧдӧ, мый меным колӧ дасьтыны. Да, и мый нӧ эськӧ. Меным мамӧ век мыйкӧ вӧчас, мыйкӧ чериысь. Сы вӧсна мый зэв ёна радейта чери, да. Ну. И мамӧ век висьталӧ вӧлі, кор висьталӧ, кынӧма вӧлі тэн, меным колӧ вӧлі сӧмын чери. Чери, да. Сэсся меным шуӧ, но, чери ныв. Ага, да, да. Чери радейтысь ныв. А батьӧ вӧлі вайлас миян Марпа тьӧткалысь солач сир. Ох, кутшӧм чӧскыд. И вот ме гортӧ кайла, да, век меным номсӧдлӧны на чериӧн. Юысь кыйӧм чери. Юысь кыйӧм, да, ме зэв ёна радейта сир, сійӧ, да, налим сійӧ, ой, чӧскыд. Небыд зэв. И сэні лыйыс абу, сійӧ ёна дыр оз ков мучайтчыны. Да. Да, вот. Сідзкӧ, тайӧ миян всё, да? Сэсся ми тайӧс, миянлы колӧ зыртны тёрка пыр. Вот, гырысь тёрка вылас, мукӧдыс мясорубка пыр лэдзӧны. Вот. А мыйӧн торъялӧ? Ну, сійӧ ёна посньыд лоӧ. Ага. А мен вот, да, рок кодь сійӧ, рокджык кодь лоӧ, да. Вот мыйла том кабачок, вот сійӧ ёна уна сок лэдзӧ, сейчас ковмас миянлы соксӧ пыдзыртны, мед А, мед лишнӧйсӧ, да? Да, кос мед вӧлі. Аддзанныд, кутшӧм лӧсьыд сійӧ. Да, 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 да. Эськӧ, гашкӧ, видлӧ? Видлӧй. Вот татшӧм торъяссӧ ме верма вӧчны. Да. Да. Сідзкӧ, Энлы, мамыд тэд вӧчӧ чери локтыд кежлад, да? Да. Ёнджыка чери, потому что ме мамлы век шуа, мися, мама, меным, пожалуйста, чери. Мый нӧ тэныд дасьтыны ивалас. Код, гашкӧ, уже весьыс кусъясыд, да? Сэсся, но кусъяс эськӧ менам оз вӧвсьы, потому что кыдзи менам мама черисӧ меным жаритӧ да дасьтӧ, мама да батьӧ. Ага. То сэсся, гашкӧ, некод и оз куж, и мунакӧ мӧдлаӧ оз и кажитчы, потому что менам мамалӧн да батьӧлӧн всё равно сьӧлӧмсӧ найӧ сэтчӧ. ловнысӧ. Но мый, челядь дырсянь сёян, сэсся сійӧ медся чӧскыд артмӧ, да? Да. Сэсся ме мамӧкӧд помнита ичӧт дырсянь. Ме школаын на кор велӧдчи. Мамӧ вӧлі вотчӧ час, а ме ӧд оз жӧ усьы, менӧ тоже колӧ видзӧдны, мый мамӧ вӧчӧ, да? Вот сійӧ вӧлі удж вылас мунтӧдзыс век пыжасьӧ. Да. Да. Сиктад вӧлі ас керка, да, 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 пач. Ага. А тіян вӧлі ас керка и пач? Ас керка и пач, да, сиктад вӧлі пач, сійӧ ас керкатӧг да. Ыджыд пачтӧг. Тӧдас, мый тіян сэні ыджыд пачад. Гашкӧ, и, это, кирпичнӧй керка. Ну, сэтшӧм кирпичнӧй керка да эм жӧ. Эм жӧ, да? Эм жӧ, да, да, да. Вот. Сэсся ме вӧлі мамӧлы век отсася. Сьӧд коркаын вӧлі нянь пӧжалам, сӧчӧн вӧлі пӧжалам, шаньга вӧлі пӧжалам. Эськӧ сійӧ кужан жӧ вӧчны. Висер божын сӧчӧнъястӧ бура вӧчны. Колӧ кӧ сёйны. Ну, всё, да? Сӧчӧн колӧ кайны висер божӧ. Мыйла сэтчӧ? Пудзыртам, гашкӧ, бокӧ колӧ пудзыртнысӧ, носка. А всё равно тані сокыс уна кодь. Да? Ме век тадзи вӧча, да. Сійӧ лёк оз ло. Да, Настя, коді медся мирас бур пудзыртысьыс. Да. Сейчас видлам. Ага. Татчӧ, гашкӧ, пудзырта. Пудзыртӧй, пудзыртӧй. О. Аддзан, мында сійӧ сокыс, да, быттьӧкӧ оз и тыдав. Сок вӧчан машина. Сок вӧчан машина. Миянлы некутшӧм сок вӧчан машина. Колӧ топыда, да? Топыда тай вӧча, быттьӧ буракӧ. Так, босьтлам ещӧ. Но эн висьтав ещӧ, кутшӧмкӧ вӧліны да любимӧй кино, книга, ещӧ мыйкӧ. Мый вообще том йӧз лыддьӧны, нинӧм оз лыддьӧны. Вот ме видзӧда, да нинӧм буракӧ некод оз лыддьысь. Тӧданныд, финн-йӧгра факультетын кор велӧдчан, сы мында сэні книга колӧ лыддьыны, русскӧй, зарубежнӧй, да, и коми литература. Ага. Мый школаын велӧдлісӧ, всё равно ковмас лыддьыны. Да. Вот. Меным кажитчӧны важся кинояс. Мыйла? Вот ме... Военнӧй кинояс, да? Кажитчӧны. Вот ме унаысь нин «Свадьба в Малиновке», да? Помнитанныд, наверно, войдӧ, старики, да. Вот мен сійӧ сэтшӧма кажитчӧ киноыс. А вот мыйла, вот ме унаысь аддзыла том йӧзӧс, да, и найӧ шуӧны, вот ми кывзам либӧ важ музыка, либӧ важ кино, да? А мыйла? Важся музыка, сэні кӧть кутшӧмкӧ смысл выйым, кывъясыс лӧсьыдӧсь. Да? Да. А он электроннӧй музыка меным уже ёна кажитчӧ. Вот ӧні думайта, телевизорас видзӧдӧны, да? Олӧма йӧз шуасны: «А кутшӧм жӧ прамӧй, ну-ка». Да. Так, сэсся ми татчӧ пуктам кык кольк. А, сэтчӧ колӧ кольк пуктыны. Так. А, ой, татчӧ пуктам. Так. Сэсся ми гудралам тайӧс вилкаӧн. Мыйӧн? Вилкаӧн? Вилкаӧн, да. Вилкаӧн. Гудралам. Позьӧ и киӧн гудравны, ме век гортын кӧ киӧн гудрала. Ну да. Кольксӧ пуктӧны бара жӧ, мед, наверно, кутӧ, да, мед оз разав. Мед кутас, да. Кутшӧмкӧ формасӧ эськӧ кутам вӧчны? Так. Вот просто ӧлӧддьӧ пӧжалам. А, ми жӧ ӧлӧддьӧ вӧчам. Ми ӧлӧддьӧ пӧжалам, да. Ме вунӧді, мый вӧчам. Да. Торкнӧ тіянӧс дзикӧдз, да. Да. Так, ми пуктыштам татчӧ нӧшта сода. Сійӧ кыптыштас миян, да? Чайник сода. Да. Мӧдарӧ бергӧда. Солыштам. Сідзкӧ тэнӧ торъясӧн некод эз велӧд пусьыны-пӧжасьны. Ну, мый мамыдлысь аддзылін, да? И ачыд тэд... Мый меным аслым окота, сійӧ готовита. Коркӧ, кыдз шуасны, коркӧ артмӧ, коркӧ оз. Да? Да, ну, тэ, сійӧ. А кутшӧм кухня тэд кажитчӧ, вот, эм кутшӧмкӧ торъя кухня? Шуӧны да, вот, мен кажитчӧ, итальянскӧй, ещӧ, ну, неважно, эти морт висьталіс, тӧдчана морт. Мен тэ ёна кажитчӧ грузинскӧй. Зэв ёна кажитчӧ именно грузинскӧй. Вот тэнад эм кутшӧмкӧ татшӧм? Ну, мен кажитчӧ жӧ грузинскӧй кухняыс, да. А вот вӧлі кӧ позянлун эськӧ тэнад, ну, сідз, ветлыны кытчӧкӧ, эськӧ кытчӧ ветлыны? Ме ветлі Арабскӧй Эмиратӧ шойччыны. Некор эг на шойччы. Ну, ну, ну. И меным подруга вот, да, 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 предложитіс сэтчӧ ветлыны. Ага. Сэсся ме дыр эг думайта, но та дыра нин, но олӧмыс ӧд Коляс, коляс, коляс олӧмыс. Колӧ кытчӧкӧ ветлыны шойччыны. Да. Вот, и сійӧ меным шуӧ, вот татшӧм зэв бур выйым акция. Вот, позьӧ лэбны Киевсянь Эмиратысь зэв донтӧм донысь. Вот, ми сумка чукӧртім, сыкӧд ветлім шойччыны. А Киевӧдзыс ӧд колӧ на эшшӧ воны? Поездӧн мунім, да. Сыктывкарсянь мунім Москваӧдз поездӧн, и Москвасянь Киевӧдз. А вот Киевсянь ми... Эшшӧ и Киевӧдз, да? Да, Киевӧдз, ой, мича карыс. Вот, вӧлі ме Санкт-Петербургын вӧлі, сійӧ тоже отдельнӧй сэтшӧм, позьӧ шуны, история. Да, да. Казьтылӧм, студенталігӧн на. Ми нёль нывъёрт. Сессия водзын чукӧртчим, кыдз шуасны рочӧн кӧ, дикарями, да, босьтім, ветлім ЖД вокзал вылӧ, ньӧбим билетъяс и мунім Санкт-Петербургӧ. Кытчӧ, код дорӧ? Сэні миян вӧлі однокурсник Алексей Мартюшев, да. Оз и тӧд вӧлі, да, кутшӧм сылы ыджыд починлун лоӧ. Сійӧ миянӧс ачыс корис, ми сідзи эгӧ мунӧ, да. Вот, сійӧ миянлы аддзис оланін, тӧдмӧдіс карнас. Вот, сійӧ миян... Кажитчис. Ой, ёна мича карыс, да, ёна кажитчис. Вот шуӧны, Питерыс пӧ тайӧ коми йӧзлы буретш, вот карыс. Да? Да. Тайӧ коми йӧзлӧн столица, да, да, да. Москваыс озджык быттьӧ воӧ сьӧлӧм вылӧ миянлы. А вот Питерыс воӧ. Ну, Москваыд ме бы эг жӧ вермы. А кыдзи воис сьӧлӧм вылӧ тайӧ Арабскӧй Эмират, эн висьтав? Ну, сэні только шойччыны. Да? Сэні только, да, но недель кык кежлӧ ветлыны шойччыны. Меным бӧрынас нин вӧлі нывъёртлы шуам, сэсся Таня, меным окота нин мамӧлысь супсӧ сёйны. А, ну, ну, ну. Сы вӧсна мый сэні вот, ну, дерт, ме радейта на морепродукты, ми сэні ставсӧ сёйим, да, сэтшӧм экзотическӧй фрукты, быдсямасӧ, да. Вот, но окота нин вӧлі бӧрынас. А эз чуймӧд, вот кутшӧм ногӧн, вот на збыльысь, налӧн зэв интереснӧй архитектураыс, да, суперсовременнӧй, да? Налӧн суперсовременнӧй, да, миянлы дыр на кошкӧ ковмас сэтчӧ. Да, а колӧ оз миянлы сійӧ, да? Сэн зэв сӧстӧм, чистӧм, но налӧн менталитетныс мӧдпӧлӧс. Аслыспӧлӧс менталитетныс. Найӧ зэв шаньӧсь, но миянлы лёксӧ найӧ нинӧм эз вӧчны, да. Миянӧс примитісны, ми на веськалім, тӧданныд, мунім, как раз налӧн вӧлі Рамадан. О, ну, праздник, ну, ну, ну. Вот. И сійӧ праздник дырйиыс ми веськалім нывбабаясыскӧд мечетяс. И найӧ миянӧс, да, пуксьӧдісны асланыс пызан сайӧ, меным нывъёрт шуӧ: Настя, висьтала, вай мунам, а то миянӧс нӧйтасны тані. Мыйлакӧ. Вот сійӧ мыйлакӧ повзис, а менам серамӧ мыйлакӧ петіс. Вот, и, да, ми чӧсмасим, найӧ миянӧс колльӧдісны сэсся бӧрынас. Дерт, миян гид вӧлі, сійӧ миян бӧрся бура, ёна бура следитіс, видзӧдіс, мед миянкӧд нинӧм лёктор эз ло, да. И бӧр вайӧдіс гостиницаӧдз. Ну, менам зэв бур впечатление колисны. Кутшӧм мӧдысь мӧдан? Мӧдысь мӧда, кӧсъя висьтавны секрет, да? Да. Ольга Ивановна предложитіс ветлыны ӧні Эстонияӧ. Да, сэні финн-угор войтыр костса лоӧ зэв ыджыд чукӧртчӧм. Сэні кутам миянлысь Коми Республиканымӧс петкӧдлыны, ковмас пусьыны да пӧжасьны. Тайӧ менам репетиция быттьӧ талун сэтшӧм. Ну вот. Вот и волім, да, да. Ну, бур, ме эстонецъясысь водзджык пробуйта тэнсьыд вӧчӧмторсӧ. Ну, ме сэтӧні готовитны кута дзик коми национальнӧй кухня. Сэні турунъяс татшӧм оз лоны, потому что миян комиясыд сэтшӧмтӧ эз быдтывны. Условие сэтшӧм, мед вӧлі сӧмын коми, да? Сӧмын коми, да. Но и мый тэ эстонецъяслы кутан петкӧдлыны? Ме кӧсъя налы петкӧдлыны, пуны азя шыд. Азя шыд, азя шыд, да. Азя шыд чӧскыд менам, менӧ батьӧнас сійӧс велӧдіс вӧчнысӧ. Ага. Шуӧны, тай мужичӧйяс пӧ бура пусьӧны, пӧжасьӧны. Да, вот, да, да. Сэсся мамӧсянь босьта йӧла чери. Йӧла чери. Йӧла чери, да. Но сэн колӧ сир или мый? Но водзынсӧ вӧлӧм босьтӧны треска. Треска. Треска, да. Позьӧ гортысь кӧ нуны сир. Но сэтшӧм условие, мед найӧ вермисны ньӧбны сэні сійӧ продуктаяссӧ. Ну, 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 ну. Сы вӧсна мый октябрь шӧрнас, но помланьыс мунасны бара коми делегация. И вот эстонецъяс мӧдасны чӧсмӧдлыны сійӧ блюдояснас. кодӧн ми найӧс часмӧдім. Мый ті налы колинныд. Мый ми налы колим, да, мый найӧ велӧдчисны вӧчны. Кужисны, найӧ экзамен кутасны сдайтны, да. Кутасны экзамен сдайтны. Велалісны найӧ миян блюдосӧ вӧчны. Да. Кывтор. И пӧжала. Пувъя пирӧг пӧжала. Ог пирӧг, а пувъя сӧчӧн. А, ну, ну, ну. А вот, ну, шуӧны, вот азя шыд, азя шыд да порсь сёян. Ну, мый нӧ сэні, да? Перловка, мый, уна торсӧ он пуктӧ? Ну, коді ведь кыдзи вӧчӧ. Коді нӧкйӧн вӧчӧ, коді лӧзъяӧн вӧчӧ. Батьӧ тай шуӧ, ми пӧ, висьталӧ, том дырси вӧлі няньӧн чунясям сэні, том дырси. Да? Да. Вот, а кодкӧ сійӧ няньсӧ нильзьӧдӧ да сэтчӧ пуктӧ. Мед сійӧ мӧгыль артмис. А огурец васӧ он пуктӧ сэтчӧ? Мукӧд пуктӧны огурец ва, то Кузнецов. Ну, шуӧ тай рассол. Да. Да. Ну, кодкӧ рассол аддзан, кымын миян рецепт, да? Да, да, да. Вот азя шыдыс миян вермас лоны, гашкӧ, 10 пӧлӧс, да? Да. Мыйта морт, сымында и рецепт. Сэсся мыйта. Сэсся миян колӧ жаритны. Сковорода, да, аддзан, кутшӧм ыджыд. Муртса кӧ пропуститан, да, да. Да. И всё. Если оз кӧ бергӧдны. Тайӧс оз на, мед на олыштас. Аддзан, кутшӧм бур ыджыд сковородка на, да? Да. Вот на тадзи. Оп. Киноын тай кужӧны, небось. Киноад кужӧны, быдторсӧ киноад. Да, бергӧднытӧ. Вис, резсьӧ ёна да. Аддзан, кутшӧм сійӧ банйӧм артмис. Да, мича артмис. Оп. Мичаника пуктам. Позьӧ эськӧ, конечно, первой вӧлі риссӧ пуктыны, сэсся дорас, тэ, вылас яйсӧ. А мыйӧн, сэсся кӧрыс вежсьӧ али? Оз вежсьы, дзик оз. Дзик оз вежсьы. Ті верманныд. Мый? Кинза. Кинзатӧ пуктыштны да вундыштны этшаника. Бульоныс, коді миян вӧлі, да, чипанас. Тайӧс ми босьтам. Тадзи рис вылас кисьтам. Тадзи кисьтам. Ну, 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 мед кос оз ло, да? Мед кос оз ло, да. Чипан кӧрсӧ сійӧ сетас. Тадзи. Сійӧ зэв жирнӧй. Ой, кутшӧм бура тіян артмӧ. Ну вот. Абу нин первой передача. Абу нин первой, да? Абу нин первой передача. Тадзи сэсся сійӧ мичмӧдыштны. Мичмӧдыштны колӧ, да? Мичмӧдыштны колӧ, да. Аслыспӧлӧс сійӧ кӧр сетас миянлы. Но мый, миян тані ставыс дась. Ставыс дась. Час мырсим, мырсим, да вот мыйкӧ тай артмис миян, да? Миян артмис вот татшӧм. Ох, кутшӧм мича чипан. И сы гӧгӧр гарнир. Виж гарнир, кодӧс тэ радейтан, да? Да, да. Ну и оладья кабачокысь. Буретш ми таво ог тӧдӧ, кытчӧ кабачок воштыны, вот, шуам, ӧти татшӧм способ, да, кытчӧ воштыны кабачок. Но, а нӧшта ме кӧсъя телевизор видзӧдысьяслы висьтавны, мый дзонь час тані ноксис, вот вӧчис миян тайӧ сёян, мича сёянсӧ Анастасия Мишарина, коді уджалӧ Коми культура шӧрин Сыктывкарын. Но и водзӧ вылӧ, мед йӧктысьяс да сьывысьяс тайӧ коми шӧринас, и мед и сэм, и тэныд вӧлі гаж, и йӧзыслы, кодъяс локтӧны тайӧ шӧринӧ. Да, вӧлі жӧ бур. Мен тоже вӧлі нимкодь волыны тіян дорӧ, тӧдмасьны. Волӧй нӧшта, аттьӧ и став бурсӧ. Быд бурсӧ.